Изӕртӕ хуарз, Диана, арфӕ дин кӕнун, ачи бон ӕма кесака кодтай нӕ студимӕ ма ке рбацудтӕ, уой фӕдбӕл. Бузныг, Люда, алхатт дӕр зӕрдиагӕй уӕ студийы уазӕг вӕййын. Диана, махӕн не взаг ӕй нӕ хӕзна ӕма ибӕл архайунцӕ, цӕмӕй иронхуати ма уа, цӕмӕй ибӕл мах сувӕллӕнттӕ дзоронцӕ. Мах журналӕн ӕмбӕлгӕ кӕны уыцы фарстайыл кусын, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн цы мбӕлы, уымӕй уӕлдай ма нӕ бон цы у, уый дӕр кӕнӕм. Алхатт дӕр ӕй фӕзӕгъын, мӕ дын ӕй ныр дӕр ма ногӕй зӕгъдзынӕн, махӕн нӕ хӕс ӕрмӕст куыд мыхуыры фӕрӕз, афтӕ журнал мыхуыр кӕнын нӕу, фӕлӕ ма разӕнгард кӕнын, сывӕллӕтты архайын алыхуызон мадзӕлтты, конкурсты, ӕркӕстыты ӕмӕ азӕй-азмӕ сӕ нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сывӕллӕттӕ фылдӕр кӕй ӕмхиц кӕнынц ӕвзагмӕ, хистӕртӕ та сӕ ӕргом кӕй раздӕхтой. Ер, зӕгъӕм, 5 азы размӕ дӕр ма йӕ куы абарӕм уавӕр куыд уыд, уый, ӕмӕ уӕд афтӕ зӕгъӕн не, ӕмӕ махӕн абон нӕ уавӕр бирӕ хуыздӕр у ирон ӕвзагӕн. Мӕхицӕй та дын ахӕм дӕнцӕгтӕ радзурдзынӕн. Ӕз мӕхӕдӕг зонсӕй Люда, ӕвӕццӕгӕн, чи нӕм баксаудон дӕр ӕй зонынц. Ӕз мӕхӕдӕг кӕнын блог, мӕхи блог мӕм ис ирон ӕвзагыл, ӕмӕ дзы фӕдзурын ӕцӕгдӕр ӕхсӕнады цы тыхсын кӕны, ахӕм фӕрстыты тыххӕй. Бирӕ ӕрмӕджытӕ баст вӕййынц нӕ ӕгъдӕуттимӕ, нӕ аивадимӕ. Фылдӕр мӕм сӕхӕдӕг рафыссынц нӕ мӕ бафысджытӕ мӕ мын фӕзӕгъынц, Диана, ёй тыххӕй ма радзур, мӕ зӕрдиагӕй радзурын, цы сӕ цымыдис кӕны, уый тыххӕй. Ӕмӕ йӕ ер ӕвӕццӕгӕн гыццыл хатдзӕгӕн куы скӕнон мӕ блогы куыстӕн, уӕд афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ ӕрмӕст ирон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ цыдӕриддӕр баст у ирондзинадимӕ, уыцы фарстатӕ адӕмӕн сты цымыдисаг, кӕсынц сӕм зӕрдиагӕй. Кӕд йе зӕгъӕм, иу-дӕс азы размӕ афтӕ дзырдтой ирон ӕвзаг Елхотӕй дарддӕр никӕй хъӕуы, нӕ йын лӕвӕрдтой 10 азы дӕр, афтӕ дзырдтой, мӕнӕ ма иу 10 азы рацӕудзӕни, ӕмӕ ӕппындӕр ыл нӕ дзургӕ ничиуал кӕндзӕн, нӕ йыл хъуыды ничиуал кӕндзӕн, нӕ хъӕугӕ никӕйуал кӕндзӕн, уӕд абон та нӕ бон у зӕгъын фидарӕй ӕмӕ хъӕугӕ дӕр кӕны, дзургӕ дӕр ыл кӕнынц, журналтӕ дӕр фыссынц, ӕмӕ ма уыимӕ мах нӕ бон ахъуыды кӕнын цӕуылнӕ уыди, зӕгъӕм, цыдӕр проекттӕ иронау абон цард федтой, мӕ цӕрӕццаг сты. Уыдӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, мах нӕ хорз хъуыдыты кӕмдӕр уыдысты, абон та сӕ нӕхи цӕстӕй уынӕм. Мӕ уыдӕттӕ иууылдӕр дзурӕг сты, ӕмӕ цы куыст кӕнӕм, нӕ мӕнӕ журнал мыхуыр кӕнынӕй уӕлдай, уый хъӕугӕ мӕ пайда кӕй у. Диана, мухури рацудӕй нӕуӕг номер, чи си ес цымидесаг хабарӕй? Ӕцӕгдӕр ацы номыр мӕнӕн у тынг зынаргъ, Люда, ӕз дын ӕй бамбарын кӕндзынӕн, цӕмӕн уый. Ер кӕд раздӕр мах ӕрмӕстдӕр мыхуыр кодтам сывӕллӕтты сфӕлдыстад, зӕгъӕм, сӕ аргъӕуттӕ, сӕ радзырдтӕ, се мдзӕвгӕтӕ, уӕд ацы номыр та ӕз уӕлдай буцӕн ӕрбахастон абон, уый тыххӕй ӕмӕ йӕ ӕддаг цъарӕй райдай ӕмӕ дзы мидӕгӕй цыдӕриддӕр нывтӕ и, уыдон иууылдӕр скодтой Ӕрыдоны аивӕдты скъолайы ахуырдзаутӕ. Ерӕй та у мӕнӕ дӕхӕдӕг ӕй раныв кӕнӕ хуызджынӕй, иууылдӕр мӕнӕ чи райса йӕ къухмӕ ӕмӕ йӕ чи афӕлдаха, уымӕн цымыдис уыдзӕни. Ацы аз Ӕрыдоны аивӕдты скъолайыл сыххӕст 65 азы ӕмӕ йӕ сӕргълӕууӕг Дулаты Тугъаны хъуыды уыд, иумӕ, дам, ма скӕнӕм мӕнӕ ацы номыр, ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ дӕр бацархайой ӕмӕ равдисой сӕ арӕхстдзинад нывгӕнынмӕ. Ӕмӕ ӕз сразы дӕн, загътон, хорз, цӕуыннӕ махӕн журнал у аивадон литературон ӕмӕ ӕмбӕлы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ аивад дӕр равдисой сӕхи нӕ сыфтыл. Мӕ фыццаг растынӕй куы зӕгъон, уӕд мӕхи дӕр нӕ уырныдта, рауайдзӕн ӕви нӕ рауайдзӕн, уӕддӕр мӕ мӕ ахуырдзау Сывӕллон у ӕмӕ, зӕгъын, мыййаг куы нӕ сарӕхсой, куы нӕ сын рауайа, кӕнӕ фыдынд куы сӕ нывтӕ, зулдӕр тыхсыдтӕн. Фӕлӕ ацы Тугъан чи у, ер мӕнӕ сӕ сӕргълӕууӕг Дулаты Тугъан, уый тынг ныфсджынӕй дзырдта ӕмӕ йӕ ӕз ӕмбӕрстон, йӕ зӕрдӕ куы нӕ дарид, уӕд нӕ мӕсаид, уӕд йӕ зӕрдӕ дары йӕ ахуырдзаутыл. Ӕмӕ мӕ ӕппындӕр ницӕмӕй асайдтой, цыдӕриддӕр сӕм ӕрмӕджытӕ барвыстам, уыдонӕн скодтой диссаджы нывтӕ, кӕцыдӕртӕм фӕйнӕ дыууӕртӕтӕ ӕмӕ дзы равзӕрстам хуыздӕртӕ. Ӕмӕ ацы номыр афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ махӕн журнал Ногдзау редакцийӕн ӕмӕ Ӕрыдоны аивӕдты скъолайы ахуырдзаутӕн у нӕ иумӕйаг фыдӕбон. Ӕмӕ уайгӕ дӕр мӕмӕ гӕсгӕ дзӕбӕх ракодта, хуызджын ракодта. Мӕ зӕрдӕ дарын, ацы номырыл цы сывӕллӕттӕ бакуыстой, уыдонӕн фидӕны рӕсугъд цыдӕр фӕндаг кӕй байгом уыдзӕни, абон дӕр фидӕнмӕ цы фӕндтӕ сӕм и, уыдон сӕ къухы кӕй бафтдзысты, уый мӕн уырны фидарӕй. Диана, мах арӕх фӕдздзорӕн уобӕл ма махӕн не взаг ӕй нӕ хӕзна, зӕгъгӕ. Ду дӕ социалон фӕрӕзтӕ фӕдздзорис аллихузон фарстатӕбӕл. Еуӕй-еу хатт фӕунцӕ карзгомау, ма си фӕстаг ке фӕйдтон, е уой Дзӕуӕгигъӕуи дамухӕн хабар адтӕй, кӕмидӕр уолӕфӕндони иронау, дам, нӕ бауагътонцӕ зарун, уӕхӕн хабар адтӕй, уобӕл мӕ фӕндуй радзорун еуминкъий цӕг хабар адтӕй, удта дӕумӕ куд кӕсуй, гӕнӕн ес мах республики уӕхӕн хабӕрттӕ уа, уой? Ӕз дын сӕрӕй радзурдзынӕн ацы хабар, кӕд дӕ цымыдис кӕны, уӕд, Люда. Ӕз ӕй мӕхӕдӕг куы бакастӕн, уӕд мӕ нӕ бауырныдта, Ирыстоны ис уымӕн гӕнӕн уый, фӕлӕ мӕм ӕй ӕрбарвыстой цалдӕр адӕймаджы. Мӕ бафысджытӕ дӕр ӕмӕ мын загътой, ай тыххӕй ма дӕ хъуыды зӕгъ, уый тыххӕй ӕмӕ ӕз дзы мӕхӕдӕг улӕфтӕн чидӕр загъта, ӕз дзы мӕхӕдӕг уыдтӕн ӕмӕ цӕгдӕр мӕнӕ гъер куыд у загъд, афтӕмӕй мын ӕй бамбарын кодтой. Раст зӕгъыс, мӕнӕн мӕ фыццаг ӕнкъарӕнтӕ вӕййынц тызмӕг. Уый тыххӕй мӕ ӕвӕццӕгӕн ӕй ӕз хорз банкъардтон. Ӕз сывӕллӕттимӕ нӕ кусын, Ногдзауы разӕй та куыстон Дзӕуджыхъӕуы 13-ӕм скъолайы ӕмӕ махӕн нӕ скъола уым дӕр тынг стыр ӕргом здӕхта ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстамӕ. Йер абон Ногдзауы ӕз кусын 6 азы ӕмӕ ӕхсӕзӕм аз. Ӕмӕ йӕ, ӕвӕццӕгӕн, тынг хорз уынын, рӕзгӕ фӕлтӕр цы зынтӕй зонынц ӕмӕ дзурынц мадӕлон ӕвзагыл. Кӕмӕн у мадӕлон ӕвзаг, ӕз ирон сывӕллӕтты кой кӕнын. Ер махмӕ студимӕ нӕ редакцимӕ куы рбацӕуынц сывӕллӕттӕ Люда ӕмӕ сӕ куы бафӕрсай, дӕ мыггаг куыд у, дӕ ном цы хуыйны, мӕ йӕ куы нӕ фӕзонынц, цы сӕ фӕрсыс, уый, уый тыххӕй мӕ нӕ зонынц сӕ мадӕлон ӕвзаг. Уӕд дӕ зӕрдӕ рисдзӕн ӕви нӕ рисдзӕн? Куыд ирон адӕймагӕн, куыд цыфӕнды цӕстӕй чи нӕ кӕсы, ахӕм адӕймагӕн. Бахгӕндзынӕ дӕ цӕст ӕмӕ зӕгъдзынӕ, ницы фехъуыстон мӕ ницы федтон, уӕд мӕнӕн мӕ фыдӕбон цӕй тыххӕй у? Ау, ӕндӕр адӕмыхӕттытӕ дӕр ма куы сдзурынц, сцыбӕл вӕййынц, зӕгъӕм, мӕнӕ конкурсы бацархайынмӕ нӕ, мӕ иронау сахуыр кӕнынц цӕцӕйнӕгтӕ, кӕсгон сывӕллӕттӕ, Дагестаны алы адӕмыхатты сывӕллӕттӕ. Ӕмӕ афтӕ сӕ фӕфӕнды архайын, зӕгъӕм, мӕнӕ ногдзау конкурсты ӕмӕ иронау сахуыр кӕнынц ӕмдзӕвгӕтӕ. Кӕнӕ, зӕгъӕм, ир цалдӕр азы ам цӕрыны цӕцӕйнаг чызг, редакцийы дӕр нӕм уыд. Ӕмӕ йемӕ дӕ бон у иронау дзурын, ӕмбары дӕ сӕм дзурыс уый, сахуыр ӕй кодтой. Иннӕрдыгӕй та вӕййы ахӕм ирон сывӕллӕттӕ, кӕцытӕй нӕ фембарынц, хуымӕтӕг фарстайӕн сӕ бон дзуапп раттын нӕ вӕййы. Ӕмӕ ды иуыл куы кусай, цӕмӕй мадӕлон ӕвзаг ма бамынӕг уа, цӕмӕй фидӕн бӕллиццаг уа ӕмӕ дӕ царды фылдӕр хай иуыл хардз кӕныс. Ӕвиппайды та кӕмдӕр ахӕм хъусынгӕнинаг райхъуысыди. Мӕ бон дын ӕй нӕу бӕлвырдӕй зӕгъын, ӕз дзы нӕ уыдтӕн, мӕ дзы никуы уыдзынӕн, йе рцыраны кой кодтам, уый нӕ йӕ зонын. Йер мӕнӕ чи рафыста, нӕ ӕз Йосы ӕрмӕг ныффыссыны размӕ уыимӕ бастдзинад мын уыд ӕмӕ загъта, бӕлвырдӕй ӕцӕгдӕр афтӕ кӕй у, уый. Ӕмӕ уыцы фылдӕр бакастӕй уыцы роликмӕ удта дӕн се бирӕ комментаритӕ адтӕй. Тынг бирӕ комментаритӕ дзы уыд. Уый тыххӕй ма Люда, ер мӕнӕ ныхасы размӕ куы рахизӕм, адӕм цыфӕнды цӕстӕй нал кӕсынц мадӕлон ӕвзагмӕ. Уый мӕнӕ фӕстаг 5 азы, 5 азмӕ. Афтӕ цыдӕр, цыма мӕнӕ бынмӕ ныххаудыстӕм нӕ ӕвзаджы фарстайы, мӕ йӕ бамбӕрстам, дарддӕр кӕдӕм хауӕм, уый нал и. Гъер ма гыццыл нӕ ӕмӕ мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, точка невозврата. Иордӕм бахӕццӕ уыдзыстӕм, ӕмӕ нын дзы раздӕхӕн нал уыдзӕн. Ӕвзаг ӕцӕгдӕр мӕнӕ ЮНЕСКО-йын цы куыд загъта, фесӕфдзӕн ӕмӕ йын рӕстӕг нал лӕвӕрдтой, куыд цӕрӕццаг ӕвзагӕн, ахӕмтӕм ӕрхаудаид. Ӕмӕ ма кӕс, ер ды архайыс ууыл, цӕмӕй уыцы хабар ма рцӕуа, ма амӕла. Мӕнӕ уыцы хъуыддагмӕ ӕрцӕуыл дзурӕм, нӕ кӕмдӕр нӕ уадзынц зарын, дзурын. Мӕнӕн уымӕ мӕ бон цыфӕнды цӕстӕй акӕсын нӕу. Ӕмӕ ӕз мӕ хъуыды загътон. Загътон мӕ хъуыды, кӕмфӕнды куы уа, цыфӕнды ран куы уа Ирыстоны, нӕй ахӕм ран, цӕмӕй дзы ма уа дзурӕн мадӕлон кӕмӕн у, уымӕн йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Уый закъонмӕ гӕсгӕ дӕр раст нӕу. Уый тыххӕй ма ӕвзӕгтӕ, ирон ӕвзаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг сты ӕмсӕр ӕвзӕгтӕ. Ӕмӕ мах афтӕ хъуамӕ бакӕнӕм, цӕмӕй йыл дзургӕ дӕр кӕнӕм, заргӕ дӕр кӕнӕм, алцыдӕр ыл цы нӕ фӕнды, нӕ, куыд нӕ фӕнды, афтӕ дзы пайда кӕнӕм. Ахӕм бар и махӕн не ппӕтӕн дӕр, ӕрмӕст ирон адӕмӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстоны чидӕриддӕр цӕры, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Афтӕ дын мӕ бон нӕу зӕгъын, ӕмӕ уавӕр афтӕ ӕвзӕр у, ӕмӕ кӕмдӕр мӕнӕ къуылымпы ис къуылымпыдзинад ирон ӕвзагӕй. Нӕ, махӕн нӕ республикӕйы уыйбӕрц мадзӕлттӕ арӕзт цӕуы, цӕмӕй ӕвзаг бындурӕй нӕ йӕ алы фӕзилӕны дӕр фидардӕр кӕна. Ӕмӕ йыл мах хъуамӕ цал стӕм, нӕ, уалӕй кусӕм. Иу адӕймаг нӕ, иу адӕймагӕн йӕ бон ницы у. Иу редакци нӕ, иу студи нӕ, иууылдӕр цас стӕм, се ппӕт дӕр хъуамӕ кусӕм ууыл, цӕмӕй нӕ ӕвзаг размӕ цӕуа, цӕра, цӕмӕй йыл рӕзгӕ фӕлтӕр дзурой, цӕмӕй зӕгъӕм, фӕлтӕртӕ ма куы рауайа, нӕ, уӕд мӕнӕ абон куыд у, афтӕ уӕддӕр уӕд, ӕвзӕрдӕр ма уӕд, фӕлӕ уымӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕна. Уый куы нӕ уа, уӕд та ЮНЕСКО раст уыдзысты. Мӕ цӕмӕй сын ӕй, ӕвӕццӕгӕн, бамбарын кӕнӕм, раст не сты уый, уый тыххӕй хъуамӕ алчидӕр махӕй куса. Ӕмӕ хуыцфӕнды цӕстӕй нӕ кӕсӕн. Кӕд мыййаг фӕрӕдыдтӕн ӕмӕ раст нӕ уыди ӕмӕ уадзынц зарын ӕмӕ чидӕр мӕ фӕрӕдин кодта уыцы хъуыдыйыл, уӕддӕр ис цӕмӕ ркӕсӕм ахӕм хабӕрттӕ. Ӕмӕ ма уотӕ кӕсуй, ма еу хуарз хабар ӕй, цӕмӕ уой зонис, кӕд адӕм ниффинстонцӕ, уӕд сӕ зӕрдӕ ресуй, сӕ мадӕлон ӕвзагбӕл син ке нӕ уадзунцӕ зартӕй гъосун, зарун. Ма ӕз очи хабари уинун хуарз цӕстингас. Уой туххӕн ма адӕймагӕн чифӕнди ку адтайдӕ, не рбафинстайдӕ. Ма кӕд очи фарстачи бон дзурдцобӕл дзурд цӕуй, уӕд мӕнӕн мӕмӕ кӕсуй ма мах ӕвзагӕн бустӕги исӕфӕн нӕййес. Афтӕ, афтӕ, дӕ хъуыды раст у. Ер чи ӕмбары, уый афтӕ хъуыды кӕны, уый цӕгдӕр афтӕ хъуыды кӕны. Ер ӕндӕрырдӕм чи хъуыды кӕны, нӕ ӕмӕ дзы йедтӕ чи уыны, афтӕ дзурын нӕ хъӕуы, ахӕм цӕстӕнгасӕй кӕсын нӕ хъӕуы, уый та мӕмӕ гӕсгӕ хорз не мбары, ӕз цӕуыл дзурын, уый. Ӕз та дзурын ӕрмӕстдӕр, цӕмӕй мӕ мадӕлон ӕвзаг цӕра ӕмӕ цӕрӕццаг уа, ӕрмӕстдӕр ууыл. Диана, мӕмӕ уотӕ кӕсуй, гъома мах алкедӕр косӕн, цӕмӕй не взаг ма фесӕфа, рагфидӕлтӕй нин ка байзадӕй, уочи рӕсугъд ӕвзаг. Сумах редакцийи чи куст цӕуй, уой фӕдбӕл нур цӕбӕл косетӕ? Мах редакцийи ӕрмӕстдӕр уой фӕдыл цӕуы куыст, Людӕ. Мах нӕ куыст цыфӕнды куысты хуыз куы фӕкӕнӕм, уӕддӕр уый тыххӕй кусӕм, цӕмӕй баст уа ӕвзагимӕ. Ер, зӕгъӕм, хатдзӕгтӕ кӕнӕм ӕртӕ ӕркасты, ӕртӕ конкурсы нӕм фесты. Иу дзы у литературон конкурс, хъуамӕ сывӕллон аргъауӕн кӕрон ӕрхъуыды кӕна ӕмӕ йӕ радзура. Цӕмӕй ды аргъауӕн кӕрон ӕрхъуыды кӕнай, Людӕ, уый тыххӕй дӕ цы хъӕуы бакӕн? Хъӕуы дӕ бакӕсын, Бамбарын, уый фӕстӕ дӕхи ныхӕстӕй ирон ӕвзагыл ӕрхъуыды йын кӕн ирон-дыгурон. Дыгурон кӕмӕн у мадӕлон, уый дыгурон ӕвзагыл, ирон ирон. Ӕмӕ йын кӕрон ӕрхъуыды кӕм ӕрбарвит махмӕ. Кӕс-ма, ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны мадзал нӕу, хъуыды цы у, уый тыххӕй ма, цӕмӕй сывӕллон бацархайа, уый тыххӕй хъуамӕ ӕвзаг зона, уарза. Нӕ зон дзырдтон мад нӕ ӕви нӕ, фӕлӕ йӕ ацы конкурсты ныр 4 азы кӕнӕм, ӕмӕ нӕм фарон ӕрбарвыстой иу видеоролик. Мӕнӕм фарон нӕм ӕрбарвыстой иу видеоролик, сывӕллон дзуры аргъауӕн кӕрон. Мӕнӕ мӕ фӕстӕ йӕ мады мад ӕрбадзырдта ӕмӕ афтӕ загъта: 2 азы, дам, ирон ӕвзаг фӕахуыр кодтам, цӕмӕй йӕ ацы мадзалы бацархайӕм. 2 азы фӕахуыр кодтой мадӕлон ӕвзаг, нӕ йӕ зыдтой, цӕмӕй бацархайой мадзалы. Хорз у ӕви ӕвзӕр, ды ма мын ӕй зӕгъ, Людӕ. Мадта. Мамӕ дӕр афтӕ кӕсы. Ныр фӕци конкурс, ныр дӕр хатдзӕгтӕ йын кӕнӕм. Ӕз зонын Цӕгат Ирыстон, Алани, гимн. И ба хуарз хабар уид, хама уи разӕттӕн Махчески скъолайи Дигоргоми ма сӕ мадзал райдӕдтонцӕ гимнӕй, ма сувӕллӕнттӕ ку зардтонцӕ. Мӕнӕн хъӕбӕр ӕхцӕуӕн адтӕй уӕчи хабар. Кӕс-ма, Люда, ердӕуӕн ӕхсызгон уыд, нӕ? Ӕстаудтӕн иу мадзалы ӕмӕ дзы скусын кодтой Ирыстоны гимн. Ӕмӕ йӕ мӕ не ныхӕстӕ бирӕ адӕм нӕ зыдтой. Ӕмӕ йӕ куыд бамбӕрстон, нӕ зоныс, уый зоныс, ӕз ӕй зарыдтӕн, мӕ мӕхӕдӕг мӕхи хъуыстон. Ӕмӕ мӕ алыварс куы акастӕн, уӕд ӕй бамбӕрстон, ныхӕстӕ нӕ зоныс, уый. Мӕ мӕ куы ӕрбацыдтӕн редакцимӕ, уӕд нӕ редакцийы кусджытимӕ йӕ цы хабарыл дзырдтам, мӕ зӕгъын, цы бакӕнӕм, цӕмӕй фылдӕр хъус ӕрдарой йӕ сӕ гимнмӕ. Ӕмӕ ӕмткӕй райсгӕ уымӕ ӕрцыдыстӕм, кӕй нӕ хъӕуы расидын конкурс, ӕз зонын Цӕгат Ирыстон Аланийы гимн, ӕмӕ йын цы дзӕбӕх фӕстиуджытӕ уыди, Ирыстоны ахӕм компани ис, Пломбир мечты, сӕлдӕгтӕ кӕнынц. Ӕмӕ нӕм ныффыстой, мӕнӕ, дам, уын уӕ сыфтыл кӕсӕм, сывӕллӕттӕ гимн куыд зарынц, дзурынц, йӕ бон кӕмӕн у, йӕ заргӕ кӕны, йӕ бон кӕмӕн у, йӕ дзургӕ кӕны. Ӕмӕ, дам, нӕ фӕнды махӕн дӕр уӕлахиздзауты куы сбӕрӕг кӕнат, уӕд цалдӕрӕн балӕвар кӕнын бирӕ сӕлдӕджытӕ. Сывӕллӕтти ба ма хуыздӕр чи гъӕуй? Мӕ дзы быр сывӕллӕттӕ бацархайдта тынг ӕхсызгон у. Йе дӕр конкурс ӕрӕджы уыд ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон, уый цы бонмӕ дӕр расидтыстӕм йӕ агъоммӕ конкурс, мӕнӕн тынг бирӕ сывӕллӕттӕ бацархайдта. Ныр сын нымайӕм, хъусӕм сӕм, хъуамӕ сын скӕнӕм хатдзӕгтӕ ӕмӕ йедонӕн ӕз йедоныл дӕр тынг цин кӕнын. Ӕз йедоныл дӕр тынг цин кӕнын. Ӕмткӕй райсгӕ нӕм 1000 сывӕллонмӕ хӕстӕг бацархайдта ӕртӕ ӕркасты. Ӕмӕ дзы стай авдӕй та систы уӕлахиздзаутӕ. Нӕ бон не сси къаддӕр равзарын, фӕлӕ сӕм нырма ӕркӕсдзыстӕм, чи зоны сӕ нымӕц фылдӕр кӕндзӕни. Ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ иууылдӕр дзурынц иронау. Алыхуызӕн мадзӕлттӕ, конкурстӕ, фӕлӕ кӕсыс, ногдзау редакци уӕддӕр гыццыл редакци ӕддӕмӕ ницы стӕм. Ӕмӕ 1000 сывӕллоны сдзурын кодтам иронау. Мах сӕ не сдзурын кодтам. Бацархайдтой ӕмӕ сдзырдтой. Фӕлӕ йӕ ӕз зонын, мӕнӕ, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстон-Аланийы ахуырады министрады ирон хайад цы куыст кӕнынц, уым ис иу сылгоймаг йӕ сӕргъы лӕууы уыцы хайадӕн. Йӕ ном хуыйны Нӕкуысаты Иринӕ. Ӕмӕ ӕз Иринӕйӕн абон бузныг куы нӕ зӕгъон, кӕд ирон ӕвзаджы тыххӕй дзурӕм, Иринӕйӕн йӕ куысты тыххӕй, уӕд уый дӕр раст нӕ уыдзӕн. Зын афтӕ фӕзӕн, цъиу дӕр дӕу хуызӕн нӕ ратӕх-батӕх кӕнид, базыртӕ дыл цыма уый хуызӕн. Мӕнӕ ӕртӕккӕ уыдзӕн Мӕздӕджы, уый фӕстӕ уыдзӕн Алагиры, мӕ афтӕ цӕмӕй фена йӕхӕдӕг, цы мадзӕлттӕ кӕнынц, уый разӕнгард кӕны ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнджытӕ. Ахӕм адӕмы мӕнӕ уырыссагау хонынц соль земли, Иринӕйы хуызӕн адӕм. Стӕй ма мӕ бон у ранымайын, фӕлӕ чи зоны нымайын куы райдайын, искӕй ферох кӕндзынӕн. Ахӕм адӕмтӕ сты ныфс ирон ӕвзагӕн йӕ фидӕн рӕсугъд кӕй уыдзӕн. Мӕ зӕрдӕ дарун Дианӕн не взаг ке нӕ фесӕфдзӕй фулдӕрӕй фулдӕр ке кӕндзӕнцӕ сувӕллӕнттӕ иронау ма дигоронау ка дзорунцӕ сӕ мадӕлон ӕвзагбӕл хецӕн сӕ нӕ кӕнун махӕн ӕй еу ӕвзаг. Ма мӕ рагӕс кӕнуй уотӕ ке уодзӕй уой. Дӕун ба арфӕ кӕнун ачи бонӕмӕ ке саккаг кодтай ма ке рбацудтӕ уой фӕдбӕл. Стыр бузныг дын, Люда. Нӕ ног фембӕлд. Дзӕбӕх уо.